Mokonyi bw'omogavana bw'ecounty ya Kisii Omweshimiwa Elijah Obebo abakorigia ekerogo ki'obojumbe ensemo y'ebunge ya Nyaribari Chache ecounty ya Kisii Evans Mchoma, Geoffrey Monari naboigo oyokorigia ekerogo ki'oboseneta ase ecounty eyio Stephen Nyarangi Onsomu nigo bono banyara koba bagoikerana ase omoyega bw'amatanga ase ensemo y'amasago ime y'ebunge ya Nyaribari Chache ecounty ya Kisii ase bagendereire Koboria abananchi kobasiira, erio bachie korenta amaonchoreria ase oborai. Morikito Enock Gichana nigo akomorekera chisabari chi'abanasiasa abwo ase chingaki echi iga bagenderere goikerana ase emeiga ao ao y'amatanga na goeakera ekoko. Omokonyi bw'omogabana bw'ekaunti ya Kisii Ericha Obebo abakorigia ekerogo ki'obochumbe ase ensemo ya Nyaribari Chache Evans Michoma Geoffrey Monari amo noyokorigia ekerogo ki'oboseneta ase ekaunti ya Kisii Stephen Nyarangi Onsomu Nigo baikaranete ase omoyega bw'amatanga ase ensemo y'amasago ime ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii. Omokonyi bw'omogabana bw'ekaunti ya Kisii Ericha Obebo nigo bono akoboria abakundekane bonsi kobeka amasabo na gosabera ense ya Kenya ekero torochi gochia ase obochori obonene bogocha. Nore nabo nigo omokonyi bw'omogabana Ericha Obebo etangete ne chinkwano chia siasa ase omoyega oyio. Father aye gokobeka amarusa Yeso omwana agokoigwa omanyete inche nsaba yagotang'ana yaranye korwa magega tosabere ekiagera ense yabeire bobe makuria togateire abeire amange na kobua emechando yabeire emenge lakini kwa sababu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu na baraka zake zote togosaba atwa atwagate naende atobuere Ayare onsi, tindi gokwana siasa igaa, siasa ntokwane mosuko, inche nomwana ogocha igaa botondo nsa mbarabare, mama nomotondo nsa, inche nomoigwa. Igo konde ase abamame nabwo aba, nabo aba John Onda bararire, lakini kobua mono, tosaberane amaya, erinde Nyasaye akorwe oboruoti bwaye, tonyore obogima bwa kare na kare. Tekoba iga igo, gavana antebia ntebe pole, komokorera, rora ng'ora, Mwenyezi Mungu abarinde abatunze abahifadhi, mpaka oboruoti bwaye bwa kabere bwachire. Mbuya mono, Nyasaye abe nainwe. Boigo abakorigia ekerogo ki'obochumbe ase ensemo ya Nyaribari Chache Evans Michoma na Geoffrey Monari nigo bagendererete goeakera ekoko ase omoyega oyio bw'amatanga. Mkiona hii kofia ya red, mimi niko Jubilee, naitisha kiti ya Nyaribari Chache mbunge 2027. Hiyo wakati ikifika, tutakuja kwenu tuwaombe kura zenu, eh, tuendeleze Nyaribari Chache yetu. Asanti, Mungu awabariki. Eh, kwa majina mi naitwa Geoffrey Monari Orina seito nere moga iga bono buna nacha iga nainche nacha goteba pole eh, kwagera inche no nakinaga abasani mbwate gana abange na abanto abange iga iga manyete igo pole sana no toramo 2027 eh, nainche nimbwate ebiagaso Naende buna nachire korigereria iga, iga abwo nere nka, ntete mbasorore ng'a moinyore engaki eyio egocha goika. Ekerogo nkoboria nkeria kia Member of Parliament Nyaribari Chacha. Mombwatisie, ninche ngicha tokore siasa ekero nteti nsabe father, father inche buna ngokwana iga, inche ne chairman ya CMAK St. Veronica Parish. Igo nimaete amachiko y'ekerisia, igo kwarure directive, nigo tokonyebwatia. Tigana na Nyasaye, tiga Nyasaye abasese mbuya mono. Chingaki echi echio oyokorigia ekerogo ki'oboseneta ase ekaunti ya Kisii Stephen Nyarangi Onsomu nigo nere akoboria abamenyi b'ekaunti ya Kisii komosira ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oboseneta ase ekaunti ya Kisii. Stephen Nyarangi Onsomu, Twarenge na last month nacha gochangera ekanisa ya amasago, naende inche nintoregete Yesu nomotori bw'obogima bwane. Bwana asifiwe. Inche nori bw'omoika omoPH oria o Pentecost, riria Yesu agocha gocha togotira twensi togende igoro igoro. Waheshimiwa more mwensi, Mheshimiwa Michoma, na Mheshimiwa ominto my brother Orina, igo nachire aa ase eng'encho yokoreta eng'ora ase omong'ina ominto neria orarire. Namomanyete. Atogeneti buya ekero twacha omochanga aa, Ritore momo mwa father iga aria agatogenia buya tokaragera buya naende nkarora ng'a nomogina orenge prosperous going forward. Ekero nare gokora ecounty igaa Kisii natarete ngakora emeremo ya Nyasaye buya naki eke abanto bandigereire bakamboria ng'a aye gochia gwakorete emeremo buya omwana obonye ngotamire ochire korigia obogabana otagocha otokonye oire egento ekio oboseneta ochie gotokonyera chikwaya chiaito notoregete. Eke nakio gioka nachire kobasaba ng'a mombwatie, monsabere, nyore oboseneta bwa Kisii County, ndende emeremo ya Nyasae. Oyo nere omokristo omotang'ani pi mogochia gochora okoenda igoro rioka. Mwanchiranire monsabere mombwatisie. Iga ngosoka korwa aa, ntagete gosika gosaba Nyasae aenderere kobasesenia. Omonene Nyasae abasesenie mbuya mono sana. Mwanchire gonsabera buna nyarangi? Mbuya mono sana Mungu awabariki. Korwa ase ensemo ya Keumbu ime ya Nyaribari Chache ekaonti ya Kisii goika Broadcasting House, Ensoko TV, Nairobi, ninche Enock Gichana mosinto o Nyambane.